agosaf ato ni. Mae'n cymryd 88 diwrnod i'r blaned Mercher gylchirhau. Mae'n cymryd 225 diwrnod i'r blaned Gwyner gylchirhau. Mae'n cymryd 365 diwrnod i'r ddaear gylchirhau. Mae'n cymryd 27.3 diwrnod i'r ddaear i'r gylchu'r ddaear. Mae'n cymryd 687 diwrnod i'r blaned Mawrth gylchirhau. Mae'n cymryd 4,333 diwrnod sef 12 blwyddyn i'r blaned Iau gylchirhau. Mae'n cymryd 10,759 diwrnod sef 29 blwyddyn i'r blaned Sadwrn gylchirhau. Mae'n cymryd 30,687 diwrnod sef 84 blwyddyn i'r blaned Uranus i gylchirhau. Mae'n cymryd 60,190 diwrnod sef 165 blwyddyn i'r blaned Neidion i gylchirhau.